Nyob zoo cov phooj ywg, ib zaug no los txog tsev na, peb lub zos zoo li no xwb os. Tuaj mus pem teb no txog siav tshaj plaws li. Peb lub zos es zoo li no xwb na. Nyob tau toj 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 siab thiab, kuj hais tias kho siab kawg li na nyob lub zos no na. Lawv tus dlej no es lawv tus dlej liab os, nws loj tshaj plaws na, nyob ti ti peb thiab. Peb lub zos no nyob tau kho siab thiab ntxim hlub heev li os. Hais tias nim no lawv muab cov tsev no thaij tag ntsab lawm na, es thiaj tsis tshua kho siab li ob peb xyoos ua ntej lawm. Ob peb xyoos ua ntej ces tseem nyob tsev xov ntsuab xwb na, tseem nyob tsev xov ntsuab xwb tab sis tau ob xyoos no ces lawv muab thaij tag lawm. Lub tsev no nyob tau kho siab kawg na, lub zos no. Vim tias kuv mus ua hauj lwm ces kuv nyuam qhuav los txog hnub mo na, nyuam qhuav los txog hnub mo ces nag hmo kuv nyob tom tsev ces niam tuaj nyob tom teb no ces hnub no kuv ho tuaj tom niam os. Tab sis niam tseem mus ua teb na, kuv nyuam qhuav tuaj txog ces niam mus ua teb ces tsis ntsib niam, ib zaug no tseem yuav mus pem niam na. Tuaj txog tim no kho siab kawg li. Pom tau tsov los txog tej no, tsov pum yus lub qub zog thiab tsov pum yus tej chaw nyob mas kho siab tshaj plaws na. Vim tias mus ua hauj lwm ntev ntev ib xyoos mam rov los txog tsev ib zaug. Kho siab tshaj plaws na. Lawv tej teb chaws no pob pob zeb xwb os. Pob zeb tshaj plaws li. Vim tias peb teb chaws no tsis muaj zoo av na, yeej pob zeb li ntau xwb. Lawv qhov teb no yog peb qhov pob zeb tshaj plaws thiab ntxhab tshaj plaws. Peb lub qab teb ces puag nram ho tuaj, puag nram no tuaj, ib zaug no kuv twb tsis tau txog ntsab teb na. Mus tag nrho rau sab kwj ha tim no mus lub roob pem no. Niam nkawd teb pem u no, kuv tseem yuav mus pem u tag txoj kev no. Txoj kev no yog peb txoj kev tsheb thauj pob kws lawm. Xyoo tas los no niam nkawd teb pob kws ntau ntau lawv ev tsis taus, lawv ua txoj kev no thauj puag pem luag teb no los na. Vim tias qab teb ces nyob hauv no ces thauj txoj sab tid lawm, tab sis mus pem luag teb no ces ntxhab ntxhab no ces dlov, pob kws lug ces sab sab ces thiab ua txoj kev no thauj pem no lug na. Sab tshaj plaws li lawm. Teb chaws no es ntsuab ntsuab xyov tes yuav ua cas ua tau noj. Txog siav tiag na. Nce nce toj txog txog siav kawg, yuav mus pem niam na. Mus tau ib xyoos tas no tsis pom niam li. Lawv leej twg nyob ze tes tuaj nrog kuv mus, kuv ib leeg xwb kuv mus tau txog siav tshaj plaws li. Tso lug pum tej teb no thiab, tso lug pum yus tej chaw nyob no mas kho siab tshaj plaws na. Txoj kev caij xes no me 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 aiv xwb os. Twb hais tias kuv tuaj kuv caij xes no, tab sis kuv tias tsam kev nplua no ces kuv tsis caij na. Kuv tsis caij xes txog txog siav, caij xes ces tsis txog siav tab. Kuv tias tsam kev nplua no kuv tsis caij xes tuaj. Lawv tej toj roob hauv hav no nyob tau kho siab tshaj plaws li os. Leej twg teb chaws puas toj siab thiab puas txom nyem yam peb teb chaws no? Mus ib leeg xwb, tsis muaj leej twg ntsug tham lus mas txog siav kawg li na. Tsis muaj leej twg nrog kuv tham lus ces ib leeg ces tuaj tsis hnov lom zem li. Leej twg nyob ze ces nrog peb mus ua ke os. Tej teb chaws no, thaum ub kuv nyob lawv tsis tau luaj cov teb tim no na. Cov qub ces lawv luaj lawm tab cov tshiab no lawv tsis tau luaj na. Zaum no lawv nyuam qhuav luaj. Los txog peb lub zos mas kho siab tiag lauj. Ncauj ke tuaj puag nrad tuaj na. Tuaj puag nrad txoj kev me nrad tuaj na. Kuv tuaj kev nplua nplua, kuv xav tias tsam me nplua nplua kuv tuaj tsis tau na, tab sis kuv kuj ho tuaj los lawm thiab. Nplua tiag, nplua los nplua, txab los txab, teb chaws toj toj siab. Lawv tuaj tom tsev loj tuaj no mas dleb tshaj plaws li na. Kuv tuaj thaum 4 sij na, kuv tuaj thaum 4 sij tab ib zaug no kuv tuaj txog ces nws twb los muaj 6 sij lawm. Yog tias tuaj hlo tom zos loj tuaj ces kuv tuaj thaum 3 sij tab sis kuv tseem xa kuv tus nus yau mus kawm ntawv ces kuv tuaj txog tom tsev kawm ces kuv li tuaj tod tuaj ces yog thaum 4 sij kuv tuaj tod tuaj na. Ho tuaj tom tsev tuaj mas yog thaum 3 sij, kuv tuaj txog no 5 sij txhais os. Lawv kev nplua lub xes nrad nyuam qhuav tuaj txog thiab os. Peb txoj kev tuaj puag nrad tuaj. Peb lub teb chaws no nyob tau kho siab lag li os. Thaum ub muaj tub ntxhais hluas coob coob na, tab lawv yuav poj niam yuav txiv tag lawm. Ib zaug no yog kuv nyob tsev ces tshuav kuv ib leeg xwb os. Kuv cov phooj ywg lawv yuav txiv tag na. Tab sis kuv kuj tsis tshua nyob tsev ntau thiab. Kuv mus ua hauj lwm ntau xwb ces kuv nyuam qhuav lug tau ob hnub tso yog hnub no xwb na. Ces kuv los txog ces kuv thiaj li tuaj. Kuv los txog tau nyob tau ib hnub ib hmos tom tsev lawm. Ces tom tsev ces tshuav cov me nyuam yaus thiab tshuav kuv txiv xwb na. Ces ib zaug no niam tseem tuaj mus tej pem no. Ces kuv tuaj tos niam thiab kuv tuaj nrog niam nyob ib hmos tag kis ces kuv li rov qab na. Ces tej zaum kuv nyob tag tuag no xwb, tag as thiv no ces kuv twb rov qab lawm os. Vim tias kuv qhab hauj lwm ntev ntev, kuv nyob ntev kuj los tab sis kuv qhab hauj lwm ntev ntev ces kuv yuav rov qab mus ua hauj lwm ces ntshe kuv nyob tsis tau ntev, kuv lug nyob li ib as thiv xwb. Txog siav tshaj plaws lawm. Puas muaj leej twg kev nce toj yam peb os? Nce toj tiag tiag na. Tej no pob zeb li pob zeb xwb os. Kuv pom lawv tej lub teb chaws mas tsis pob zeb li na, tab sis peb teb chaws no ces pob zeb li pob zeb xwb. Tav twg mam nto pem niam nkawd. Ib zaug no tuaj dlhau ntsab teb na. Ntawm no ces twb los txug luag teb lawm. Luag teb ces nyob puag pem os. Tab sis niam nkawd tseem mus ua teb puag pem theem pem ub thiab. Mus tav twg mam mus txog. Cov phooj ywg suav dlawg caum caum kuv mus, caum caum kuv mus, peb ua ke mus. Yog tias nej nyob ze ces nej tuaj peb ua ke mus na. Tab sis nej cov nyob deb tuaj tsis tau los suav dlawg nrog kuv caum caum ua ke mus. Sab tiag li na. Kho siab tiag li lawm. Nej ua cov no hab ntsuj ntsag ua si, nej ua hlo ntsag u nto plaws luag los yog ntsag kwj ha nav twb ua? Hais puj nchaiv puab no. Tab Ntsa tsheb puas ntsa? Yog mej ua tias mej muab nyiaj. Cov nuav tes hais tias muaj nam twg laij tim muaj nam twg ua no es nam tsuas muaj me ua los tim dlab. Qhov miv tiag. Me miv no. Es lwm hnub thoov los thoov tam sim ne. Es ho ntawm peb ntsev ntsev tias yog muab tso me nam tug. Qhov peb ntsev ntsev tias muaj nam tug. Es tab kaj no thauj puab ua, kaj ntawm no tod tid thauj puab ua. Puab ntawd pob ntoo mus es. Tab npoo tom hov, nyob tom hov. Nyiam yuav yuav twb tsis ncu yuav. Es twb tsis ncu yuav, twb no qab twb tsis ncu yuav. Twb tsis yuav tsis tuaj os. Tus maum kaum tshuaj tis dlab ntev ntiag, tsis tau tiag no ne. Ub, puab me tej dlub hlo nkaus. Luaj qhov no qhov qhov no xwb. Tuaj tau yim hnub luaj qhov tiag. Nab pheej txheb, mej noj su tim tsev los mej tuaj noj su no? Ub, cov txwv koj thauj peb, kuv nyob nrog kuv yuav ib nab, kuv yuav ib nab nyim peb, nyim 10 txhiab ces kuv yuav ib npaum nkaus hlo ntxhiab koj 10 txhiab tau puab dle zoo. Ces kuv ho tsuas yuav ib ua paj maum kuab ces 10 txhiab, ces yuav ib lub ib. Mej ob peb hnub mej dle toom no nuj nqis niaj mej. Es kws no tseem yuav ib dlaim nplooj maum kuab ntsug rau ib teg ntxwg qos ntoo ib khaws teg ntau ces 10 txhiab. Yus dle yus coj mus rau puab muag tau mas. Yus dle yus coj puab muag kuj tau tab yus tsis dle xwb. Ho tuaj ib tug ncuav qaub xwb laj, cov ncuav qaub koj paub paub no, ncuav qaub koj xwb tus puj koj xwb muag xwb tsis li tsis muaj los. Nyob laj muag zaub ntsa ntsoog xwb os, Tus puj koj yog nyob Xeev Laj mus yuav yawg ntsa no, tus puj koj toj toj siab, puj koj hab pob no, puj koj hab yuav xwb os, hab muag xwb os. Ntau tias, tab ntawm nyob ko, thaum nyob nram npab ne nyob laj hab pob no tias pab tab lug nyob rau ntawm Hu Ia ko, ntawm koj ncuav qaub nkaus nkaus xwb nyob laj dlej muag tias pab. Peb lub sav, peb lub xwb coj mus tsi. Sib me puas noj? Hluas ntxhiab me cas ua teb xyov. Thaum nyob ua nquag ua tau nim no ntub nkeeg ua tsis tau.